Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hmo no kuv rov qab los ntsib nej nyob rau hmo no. Kuv coj ib zaj sab sij huam coj los hais rau peb mloog ua kev lom zem ua si nyob rau hmo no. Zaj sab sij huam no muaj lub npe hais tias Hmoob Mes Kas los tham hluas nkauj mog nyob rau Nplog teb es raug dag nyiag tag nrho yuav luag mus tsis txog tsev. Nej ho nrog kuv mloog zaj sab sij huam no mus kom kawg thiab seb ho yuav txaus tu siab thiab ho yuav mus zoo li cas. Npaj siab mloog tau. Zaj sab sij huam no tshwm sim nyob rau xyoo 2015 yuav luag tag, yuav luag toj rau xyoo 2016 no. Muaj ib tug txiv hlob nyob rau sab Amelikas los yog sab Xa Ha Las. Kuv kuj tsis paub zoo hais tias nws nyob rau lub lav twg los yog nws nyob rau thaj tsam twg, tab sis nws piav qhia kuv ces tsuas yog hais tias nws nyob rau sab Amelikas los yog sab Xa Ha Las xwb. Ces nws tham ib tug hluas nkauj nyob rau xyoo 2014 ntawd lawm, tsuas yog sib tham hauv Facebook thiab sib tham sib pom nyob rau hauv Facebook xwb. Ces kuj tsis tau los pom ntsej pom muag los yog kuj tsis tau los pom tus neeg kiag nyob rau teb chaws Nplog no. Tab sis tsuas yog hais tias tus hluas nkauj ntawd qhia hais tias tus hluas nkauj ntawd nws nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau xeev Khuam nyob rau lub zos Phu Ngam. Nws lub npe hu hais tias Seev Xeem Lis nyob rau lub zos Phu Ngam. Ces tus txiv hlob ntawd tsuas yog paub hais tias nws qhia tau li ntawd thiab tsuas yog paub hais tias nyob li ntawd xwb. Ces nyob rau xyoo 2015 yuav luag tag, yuav luag toj rau xyoo 2016, tab tom yog xyoo tshiab 30, ces tus txiv hlob ntawd nws kuj tau hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias nws yuav los saib tus hluas nkauj ntawd nyob rau xyoo 2015 yuav luag tag toj rau xyoo 2016 ntawd. Ces nyob rau xyoo ntawd ces tus txiv hlob ntawd kuj tau los sab teb chaws Amelikas los. Nws los txog nyob rau nram Vias Cas, ces nws kuj tau hu tus hluas nkauj ntawd mus tos tus txiv hlob ntawd nyob rau nram Vias Cas. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj mus tos tau tus txiv hlob ntawd nyob rau nram Vias Cas, nram tshav nyob hoom Nqas Tais. Ces mus tos tau ces nkawd kuj los ua si thiab los nyob rau nram Vias Cas nrad tau li ob hnub los yog peb hnub ntawd. Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau hais rau tus hluas nkauj hais tias kom tus hluas nkauj coj tus txiv hlob ntawd los saib lawv niam lawv txiv, los yog saib lawv vaj lawv tsev nyob rau pem xeev Khuam. Ces tus hluas nkauj kuj tau teb tus txiv hlob hais tias los los kuj sis los. Ces ob tug sib tham tag li ntawd, ces ob tug kuj npaj ob tug cov khoom, ob tug kuj nce tsheb nyob rau nram Vias Cas los rau xeev Khuam. Ces ob tug los txog rau xeev Khuam ces tus hluas nkauj txawm hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias nyob rau tim lawv vaj lawv tsev, lawv txom txom nyem lawv lub tsev me me quav xwb. Yog hais tias ob tug yuav mus nyob tid thiab ob tug yuav mus pw tid, ces ntshe lawv lub tsev yuav tsis zoo nyob thiab yuav tsis txaus lawv nyob, yuav tsis muaj chaw rau nkawd pw. Ces yog hais tias tus txiv hlob ntawd kam no ces kom ob tug mus xauj npab phav. Hmo ntuj ces ob tug pw nyob rau hauv npab phav, tab sis nruab hnub ces ob tug mam li mus saib tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv nyob rau tim lub zos Phu Ngam los yog tim vaj tim tsev. Ces tus txiv hlob los yog tus Hmoob Mes Kas ntawd kuj tau hais rau tus hluas nkauj hais tias ua li ntawd los tau kawg tso, ces kom nkawd los mus nrhiav npab phav, nkawd los mus nyob rau hauv npab phav, ces nruab hnub ces mam li mus saib lawv niam lawv txiv nyob rau tim vaj tim tsev. Ces ob tug kuj sib tham tiav tag li ntawd ces tus txiv hlob los yog tus hluas nkauj Hmoob Nplog ntawd nkawd kuj tau mus nrhiav npab phav pw, los yog nkawd mus xauj npab phav es nkawd mus nyob rau hauv npab phav. Ces nkawd kuj los mus nrhiav npab phav, ces kuj nrhiav ob peb lub kuj tsis tau, vim rau qhov tias nyob rau lub sij hawm ntawd Hmoob Mes Kas los yog tib neeg txawv teb chaws los coob heev, ces cov npab phav txawm tsis tshua muaj lub khoom. Nkawd kuj nrhiav puag nram npawb hab los ti nkaus puag pem tab laj Xuam Phu Kham pem no. Ces nkawd nrhiav los txog ntawm thaj tsam ntawm txoj kev ncaim mus rau hauv tab laj Xuam Phu Kham, ces nkawd los txog nkawd kuj mus noog lub npab phav doj khu nyob rau ntawm kev ncaim mus rau hauv tab laj Xuam Phu Kham. Nkawd mus noog ces lub npab phav ntawd nws kuj tseem seem ib hoob nyob rau ntawd. Ces ob tug kuj tau los mus xauj lub npab phav ntawd los mus pw nyob rau hauv lub npab phav hauv. Ces tus hluas nkauj txawm hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias twb lig lig thiab twb yuav tsaus ntuj lawm, ces kom ob tug pw rau hauv lub npab pham ntawd hmo ntawd tso. Kaj ntug tag kis sawv ntxov ntxov ces ob tug mam li mus saib lawv niam lawv txiv, los yog saib lawv lub tsev nyob rau tim zos Phu Ngam tid. Thiab tsis tas li ntawd los lub npab pham ntawd kuj nyob ze ze rau tim lawv lub zos los yog tim lawv lub tsev thiab xwb. Ces tus txiv hlob Hmoob Mes Kas ntawd nws yeej tsis paub li, vim rau qhov hais tias nws nyuam qhuav los teb chaws Nplog zaum no xwb. Nws yeej tsis paub leej twg los yog nws yeej tsis paub kwv paub tij nyob rau teb chaws Nplog no li. Nws tsuas yog paub tus hluas nkauj ntawd xwb, ces tus hluas nkauj hais li ntawd los nws yeej ntseeg tus hluas nkauj ntawd. Ces ob tug sib tham tiav tag li ntawd ces tus txiv hlob txawm hais rau tus hluas nkauj hais tias twb tsaus ntuj lawm, kom tus hluas nkauj ntawd coj tus txiv hlob mus nrhiav ib qho hmo coj los rau nkawd noj nyob rau hmo ntawd. Ces tus hluas nkauj kuj coj tus txiv hlob nkawd los mus yuav zaub yuav mov tom tab laj Xuam Phu Kham coj los noj. Ces nkawd kuj yuav tau zaub tau mov tom tab laj Xuam Phu Kham, nkawd kuj tau coj los noj nyob rau hauv npab pham thaj tsam li 6 moo los yog 7 moo ntawd. Ces nkawd coj los noj hmo tag nrho, ces tus hluas nkauj txawm hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias twb lig lig thiab nkawd los ib hnub sab sab, ces kom tus txiv hlob ntawd mus da dej hauv hoob nab tag ces tus hluas nkauj ntawd mam li mus da, es nkawd yuav los pw tsam sab sab nkawd, vim rau qhov tias nkawd los tau ib hnub no lawm, ces tsam sab sab ob tug. Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias ua li ntawd los tau. Ces tus txiv hlob ntawd txawm mus tshawb khuab ncaws thiab mus tshawb phev zoj zeeg yuav coj los mus npaj da dej. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm noog tus txiv hlob ntawd hais tias nyob rau pem Xeev Khuam pem no nws puas muaj kwv muaj tij los yog puas muaj txheeb ze nyob rau pem Xeev Khuam pem no. Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau teb rau tus hluas nkauj ntawd hais tias nyob rau pem Xeev Khuam pem no nws kuj tsis paub leej twg los yog tsis muaj kwv muaj tij nyob rau pem no. Nws tsuas yog paub tus hluas nkauj ntawd ib leeg nyob rau pem no xwb. Es yog li ntawd ne, tus hluas nkauj ntawd noog nws ua dab tsi los yog ua cas ho noog nws? Ces tus hluas nkauj kuj tau teb tus txiv hlob ntawd hais tias qhov tus hluas nkauj noog ntawd nws xav noog hais tias seb puas muaj txheeb ze. Yog hais tias muaj no ces wb sib yuav wb thiaj li paub mus ua plig hauv lawv tsev xwb. Ces ob tug kuj sib tham tag li ntawd ces tus txiv hlob kuj tshawb tau khoom ub no, tshawb tau phem, tshawb tau ris tsho yuav mus da dej lawm. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm muab tus txiv hlob ntawd ntsia mus ntsia los. Ces tus hluas nkauj txawm xav rau tus txiv hlob ntawd hais tias ntxim li tus txiv hlob ntawd nws yuav ruam thiab nws yuav tsis muaj ib tug kwv ib tug tij nyob rau pem Xeev Khuam pem Phu Xab Vam pem no. Ces nws xav xav nws pom tus txiv hlob ntawd cov nyiaj yog ob peb txhiab dollar thiab. Tsis tas li ntawd los nws yeej pom tus txiv hlob ntawd ho muaj nyuag koob taij nyuag khoom ub khoom no. Ces nws thiaj xav tau ces nws thiaj khwv ib lub tswv yim dag tus txiv hlob los yog ntxias tus txiv hlob ntawd hais tias seb tus txiv hlob ntawd nws ho puas kam nws tej nyuag khoom nyiaj txiag khuab ncaws koob thaij ub no rau tus hluas nkauj ntawd nqa mus cia rau tim lawv tsev, nyob rau ntawm qhov nkawd nyob ntawd mus rau tim lawv tsev ze ze xwb es seb tus txiv hlob ntawd ho puas kam. Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau teb tus hluas nkauj Hmoob Nplog los yog tus hluas nkauj mos ab ntawd hais tias yog ua cas koj ho hais kom kuv muab kuv cov khoom rau koj nqa mus cia tim tsev? Ces tus hluas nkauj Hmoob Nplog ntawd kuj tau teb tus txiv hlob ntawd hais tias nyob rau lub sij hawm peb caug no nav laib los yog nav pub coob coob tag zog. Yog hais tias nkawd tsis nqa mus cia tim tsev los yog tsis nqa mus rau cov laus hav xam tim tsev, tsam ib chim nkawd pw pw ib tag hmo ces yuav muaj tub sab los yog yuav muaj nav laib nkag los rau hauv npab pham, ces yuav los muab nkawd pub tej khoom ub no. Nkawd ob leeg xwb, yog hais tias thaum lawv nkag los ntshe yuav tsis muaj leej twg pab, ces ntshe tub sab yuav los nqa nws tej khoom nyiaj txiag nyuag khoom ub khoom no, ces ntshe ob niag yuav tsis tau coj mus siv los ob niag tsis tau siv. Ces tus txiv hlob ntawd los nws kuj tseem ruam heev thiab vim rau qhov hais tias nws nyuam qhuav los teb chaws Nplog zaum no xwb. Ces nws xav xav ces tej zaum kuj yog li tus hluas nkauj ntawd hais. Ces nws thiaj tau hais rau tus hluas nkauj Hmoob Nplog los tus hluas nkauj mos ab ntawd hais tias, yog li ntawd ne, mus qhov no rau tim nej tsev ne ho deb. Yog hais tias deb no ces wb mus nrhiav tsheb tso, wb mam li pais rau tim nej tsev tid. Ces tus hluas nkauj Hmoob Nplog los yog tus hluas nkauj mos ab ntawd kuj tau teb rau tus Hmoob Meskas ntawd hais tias, qhov no mus rau tim peb tsev nws kuj ze ze thiab xwb. Yog hais tias pais ko taw ces thaj tsam li plaub tsib nas this xwb ces kuj txog rau tim peb tsev lawm. Ces tus Hmoob Meskas ntawd los yog tus txiv hlob ntawd kuj tau hais rau tus hluas nkauj Hmoob mos ab ntawd hais tias, yog hais tias koj pais tid no ces koj kuj tos kuv tso es kuv da dej tsuag tsuag. Ze ze li ntawd xwb no ces wb ob leeg mam li pais es wb mus ib pliag wb mam rov qab los. Ces tus hluas nkauj Hmoob Nplog kuj tau teb tus txiv hlob ntawd hais tias, kuv mam mus xwb tso es kav liam, koj kav tsij da koj dej es koj mus da dej tsuag tsuag tag ces koj los pw tos kuv. Ces nyaj kuv pais tuaj txog ces koj tsuas da dej tag thiab xwb. Ces kuv tuaj txog ces kuv mus da dej los ces wb mam li los pw. Ces tus txiv hlob ntawd los kuj xav hais tias ua li ntawd los kuj ib qho yooj yim thiab nws kuj ib qho sai. Ces tus txiv hlob kuj tau teb rau tus hluas nkauj Hmoob Nplog los tus hluas nkauj Hmoob mos ab ntawd hais tias, ua li ntawd los tau, yog hais tias nyob rau ntawm nej no muaj muaj laib muaj cus, ces wb ua li ntawd los tau. Es yog li ntawd nej cov khoom ne yuav nqa li cas rau li cas mus tsa rau tim nej tsev thiaj yuav tsis ntshai? Ces tus hluas nkauj Hmoob Nplog thiaj tau hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias, cov khoom wb yuav nqa mus cia tid ces seb cov nyiaj ntawm koj ne ho tshuav li cas, thiab tsis tas li ntawd los koj lub koob thaij ne ho nyob qhov twg thiab es muab wb nqa mus cia. Nyob rau ntawm peb no, cov me nyuam laib los yog cov cus no lawv tuaj pub ces tsuas yog nyuag koob thaij thiab nyiaj thiab xwb. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog koj lub koob thaij thiab koj cov nyiaj. Yog li ntawd ces nqa cov nyiaj thiab lub koob thaij xwb nyaj yuav tsis ntshai. Ces tus Hmoob Mes Kas ntawd nws yeej xav tau me me hais tias tsam ib chim yog raug dag los yog tus hluas nkauj Hmoob Nplog ntawd ntxias nws cov nyiaj thiab ntxias lub koob thaij nqa khiav, nws yeej ceev faj thiab nws yeej nco tau me ntsis li ntawd thiab. Tab sis nws xav xav ces tej zaum nyaj yuav tsis muaj vim rau qhov hais tias tus hluas nkauj ntawd yeej coj zoo thiab yog ib tug hluas nkauj hnub nyoog tseem mos heev. Ntxim li nws yuav tsis txawj siab phem thiab nws yuav tsis txawj ua lub siab phem li ntawd. Ces nws xav xav ces nws ho ntshai qhov tub sab yuav los nyiag cov khoom ntawd ntau dua qhov muab rau tus hluas nkauj ntawd nqa coj mus cia lawm. Ces nws thiaj tau teb rau tus hluas nkauj ntawd hais tias ua li ntawd los tau. Cov nyiaj nyob rau ntawm nws tshuav yog 5000 dollar. Ces yog li ntawd ces muab 3000 dollar thiab tsis tas li ntawd los muab lub koob thaij nrog rau tus hluas nkauj ntawd nqa mus cia xwb, es tseg li 2000 nyob rau ntawm nkawd tiv tua tsam nkawd ho yuav tau siv. Ces tus hluas nkauj Hmoob Nplog los yog tus hluas nkauj Hmoob mos ab txawm tau teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias nyaj nyob rau hmo ntawd yuav tsis muaj chaw siv nyiaj dab tsi vim rau qhov hais tias nws twb tsaus ntuj lawm. Thiab tsis tas li ntawd los tag kis xwb nkawd twb yuav mus tim lawv lub tsev yuav mus saib lawv niam lawv txiv ces nkawd mam li mus nqa tid coj los siv. Ces yog hais tias koj ntshai hais tias tsam ib chim wb ho yuav muaj chaw siv nyiaj los tseg ib phav tiv tua ntawm koj xwb es muab ib phav los ntxiv, es muab plaub phav thiab lub koob thaij no kuv nqa coj mus cia rau tim vaj tim tsev los yog rau tim kuv niam thiab kuv txiv lawv pab khaws cia. Ces tus txiv hlob ntawd los nws yeej tseem ruam heev thiab, ces nws xav ua li ntawd los kuj ua li ntawd. Ces tus txiv hlob thiaj li tau muab cov nyiaj yog 4000 dollar nrog rau lub koob thaij rau tus hluas nkauj ntawd nqa coj mus cia. Ces txawm muab tsuag tsuag tag nrho rau tus hluas nkauj ntawd, ces tus hluas nkauj ntawd txawm nqa tawm plaws mus rau nraum zoov lawm. Ces tus txiv hlob mus da dej tsuag tsuag tag nrho tawm plaws los txog, tus txiv hlob saib moo no has nws twb pais tau muaj li peb plaub nas this lawm. Ces tus txiv hlob ntawd tseem xav hais tias, Ab, twb tau peb plaub nas this no lawm, nyaj nws yuav tuaj lawm thiab. Ces kav liam tsis tas hnav ris tsho li, hnav xam li li no xwb, los yog mus pw saum txaj tos nyaj ib pliag zoj xwb ces nws twb yuav tuaj lawm. Ces tus txiv hlob ntawd txawm tsis hnav ris tsho li, txawm hnav lub ris xam li los yog lub ris xob, ncaj qha nce hlo mus pw rau saum txaj lawm. Ces los tau ib hnub no ces sab sab li thiab ces nws txawm mus da. Ua li cas cia ho tsaug zog looj hlias li tsis hnov lawm. Ces nws hnov los nws xuas xuas ua li cas ho tsis pom tus hluas nkauj Hmoob mos ab ntawd tuaj nrog nws pw, los yog saib saib tsis pom qhov twg li. Ces nws thiaj li saib moos na ua li cas twb yog 12 moos ib tag hmo lawm. Ces nws xav zoj hais tias, Ob, zaum no ces ntshe kuv raug hluas nkauj Hmoob Nplog dag, los yog raug hluas nkauj Hmoob mos ab dag tsis nqa nyiaj tuaj lawm lauj. Ces nws thiaj tau ntshai heev, nws sawv tsees los muab lub xov tooj coj los hu, ces nws los tsis paub ib lo lus Nplog li thiab. Ces tsuas yog hnov Nplog hais lus rau lub xov tooj tuaj xwb ces yeej tsis paub li. Ces tus txiv hlob ntawd thiaj sawv tsees xam txhua txhia qhov chaw, xam hauv tej hoob nab, xam txhua txhia qhov chaw tsis pom. Tawm plaws ntsia nraum zoov los tsuas pom doj fais nra paug, ntsia to mus rau qhov ub qhov no xwb. Ces ua rau tus txiv hlob ntawd tau poob siab loj heev li, ua rau nws yeej pw tsis tsaug zog nyob rau hmo ntawd li lawm. Ces nws xav xav ib hmos, xav li cas los xav tsis tau, xav li cas los xav tsis tawm, vim rau qhov hais tias nyob rau pem Xav Vam no los yog nyob rau hauv Xeev Khuam no, nws tsis muaj ib tug kwv ib tug tij los yog nws yeej tsis paub leej twg li. Es yog hais tias nyiaj txiag los tseem pais tag li no lawm thiab es xyov yuav ua li cas. Ces xav xav ib hmos xav yeej tsis tau dab tsi, xav tsis tawm dab tsi li lawm. Ces pom kev txoog thaj tsam li 6 moo ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv kuj tseem khiav tsheb cov npauj los yog kuv kuj tseem tsav cov tsheb xam lob es mus nres ntawm teb yus mus tos cov neeg uas lawv tsis muaj tsheb los yog lawv tsis paub mus qhov twg, es yus xa lawv mus rau thaj tsam qhov chaw ntawm lawv yuav pais. Ces kuv kuj tau los nres nyob rau ntawm Npab Phav Doj Khu. Ces tus txiv hlob ntawd nws kuj tau nqis saud los poob nthav los rau hauv kev yas no los yog los rau sab hauv no. Ces nws kuj tau los pom kuv los yog nws saib saib kuv kuj yog ib tug Hmoob. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias, Me tub, ua li cas tus hluas nkauj no hnub ib nws tuaj tos kuv nram tshav nyob hoom, zoo nkaus li nws yog hluas nkauj Hmoob, tab sis ua li cas tam sim no kuv hu rau nws, nws tsis kam hais lus Hmoob rau kuv li lawm. Nws tab hais lus Nplog xwb es kuv yeej tsis paub li. Es xyov yog nws nyob rau thaj tsam twg los nyob qhov twg. Kuv twb hais rau nws hais tias kom nws txhob hais lus Nplog, kom nws hais lus Hmoob kuv thiaj paub no los nws yeej tsis kam li. Ces kuv thiaj tau teb tus txiv hlob ntawd los yog hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias, Txiv hlob, koj sim hu es kuv mam li nrog nws tham. Kuv paub lus Nplog kawg es kuv mam li nrog nws tham thiab kuv mam li noog nws seb nws nyob rau qhov twg os. Ces tus txiv hlob ntawd txawm thau loo lub xov tooj ntawd coj los hu, ces nws txawm muab rau kuv, ces kuv txawm muab txais nkaus coj los mloog. Ces tsuas yog hnov nram xuam lawv hais tias, nyob rau tam sim no lub xov tooj no tsis muaj neeg siv los yog nws muab piv cia lawm. Nram xuam lawv tsuas hais li ntawd xwb los yog lus Nplog hais tias, ขออภัย เลขหมายที่ท่านโทรหา บ่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ Ces kuv thiaj tau teb los yog kuv thiaj tau hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias, tus txiv hlob, ntawm no nws tsis yog koj tus hluas nkauj hais lus Nplog rau koj. Ntawm no koj hu es nram xuam lawv qhia rau koj hais tias tus lej xov tooj koj hu tam sim no nws tiv toj tsis tau los yog nws muab piv khaj lawm. Es tej zaum ntshe tus hluas nkauj nws lub xov tooj ntawd nws tau poob dej los yog roj tag lawm nws muab piv lawm os. Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau teb kuv hais tias, me tub, yog li ntawd ne koj puas paub tus hluas nkauj no? Thiab tsis tas li ntawd los koj puas paub lub zos lawv hais tias Phu Ngam no? Ces kuv kuj tau teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias, Txiv hlob, lub zos Phu Ngas kuv paub kawg. Es yog li ntawd ne, tus hluas nkauj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi? Es koj puas paub nws lub xeem thiab koj ho puas paub nws lub npe? Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau teb rau kuv hais tias, Me tub, kuv paub kawg, nws yog nkauj Hmoob xeem Lis, ho nws lub npe hu hais tias Nkauj Seev. Thiab kuv twb ho laib nws cov duab es kuv sim muab rau koj saib seb koj puas paub. Ces tus txiv hlob ntawd nws kuj thau hlo nws xov tooj coj los tshawb tsuag tsuag muab kiag daim duab rau kuv saib. Ces kuv kuj tsis paub tus hluas nkauj ntawd thiab, thiab tsis tas li ntawd los vim rau qhov hais tias kuv kuj tsis nyob rau tim lub zos Phu Ngas tid, ces kuv kuj tsis paub tus hluas nkauj ntawd tseeb tseeb hais tias nyob rau qhov twg. Ces kuv thiaj rov qab teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias, Txiv hlob, tej zaum ntshe kuv tsis paub tus ntxhais ko. Hluas nkauj nyob rau tid yeej muaj coob coob heev li, thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj tsis yog nyob rau tid. Nyob rau tid kuv kuj muaj ib co kwv tij nyob rau tid thiab los yog phooj ywg nyob rau tid, thiab tsis tas li ntawd los kuv yeej paub, yog hais tias koj yuav pais no ces kawg wb mam li mus nrhiav xwb. Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau thov kuv hais tias, Me tub, koj yuav tau pab kuv vim rau qhov hais tias tus hluas nkauj no wb los ua ke los nram Vias los txog qhov ntawm no ces nws kuj tau hais rau kuv hais tias lawv lub tsev nyob ze ze ntawm qhov wb pw ntawm no, nyob rau tim Phu Ngas sab tid xwb. Ces nyob rau ntawm Xeev Khuam no los yog nyob rau ntawm Xeev Vam no muaj muaj laib muaj cus, ces kom kuv muab kuv cov nyiaj thiab muab kuv lub koob thaij rau nws nqa mus cia tim lawv tsev, es nws mam rov qab tuaj nrog kuv nyob los tuaj nrog kuv pw hauv Npab Phav no. Ces nws pais tau ib hmo no, ces yeej tsis pom nws tuaj li, ho kuv hu xov tooj rau nws los hu tsis tau li lawm, ces tej zaum ntshe kuv raug dag lawm. Es ho thov koj ho pab coj kuv mus nrhiav seb ho puas pom tus hluas nkauj ntawd nyob rau qhov twg. Yog hais tias koj twb paub lawv lub zos thiab no ces thov koj ho pab coj kuv pais. Ces kuv kuj tau teb los yog tau hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias, Txiv hlob, yog li ntawd ne, nyob rau ntawm Xeev Khuam no, koj ho puas muaj kwv muaj tij los yog koj ho puas muaj txheeb ze qhov twg? Yog hais tias koj muaj no, no ces koj mam li qhia kuv es kuv mam li coj koj wb mus nrhiav koj cov txheeb ze, es lawv mam li pab koj nrhiav mas thiaj tau. Ho kuv mus pab koj nrhiav xwb ces ntshe wb xwb yuav mus nrhiav tsis tau, txawm wb ho mus nrhiav tau los ntshe wb yuav tsis pom qab mus hais lawv. Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau teb rau kuv hais tias, Me tub, nyob rau Xeev Khuam no kwv tij ces yeej tsis muaj leej twg, thiab kuv los yeej tsis paub leej twg li, kuv tsuas yog paub tus hluas nkauj ntawd xwb. Es phem thiab zoo li cas los peb yog ib tsob Hmoob ces thov koj thiab es koj ho twb paub lub zos ntawd no ces koj ho coj kuv wb es wb ho mus nrhiav seb ho puas pom tus hluas nkauj Hmoob Nplog los yog tus hluas nkauj Hmoob mos ab ntawd lawv lub tsev nyob rau qhov twg. Ces kuv kuj tau teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias, Yog hais tias koj ho tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj txheeb ze nyob qhov twg los kuv mam coj koj mus tau kawg, tab sis txiv hlob, kuv tsuas yog ua tus coj koj mus thiab kuv tsuas yog pab nrhiav rau koj xwb. Tus hais ntawd no ces koj mam li hais koj, vim rau qhov hais tias kuv los kuv tseem hluas, thiab tsis tas li ntawd los kuv tsis paub dab tsi, ntshe kuv yuav hais tsis tau. Ces yog hais tias wb ho mus nrhiav pom lawm no ces koj hais koj xwb. Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau teb rau kuv hais tias, Ua li ntawd los tau me tub, tsuas yog koj paub lawv lub zos lawm ces koj pab coj kuv mus xwb es wb mam li mus nrhiav. Ces wb kuj sib tham tag nrho li ntawd ces tus txiv hlob ntawd kuj tau nce los saum kuv lub tsheb. Ces kuv thiaj tau thauj tus txiv hlob ntawd wb ya ntxiag mus rau tim Phu Ngam. Ces wb tuaj txog ntua rau tim lub zos Phu Ngam, ces lub sij hawm ntawd tab tom yog lub sij hawm noj peb caug, tab tom yog hnub xiab yim. Ces wb tuaj txog ntua nyob rau hauv tshav pob nyob rau tim zos Phu Ngam, ces hluas nkauj lawv kuj pov pob coob coob tas zog. Ces wb nres tsheb kiag nram kev nram no, ces kuv thiaj noog tus txiv hlob hais tias, Txiv hlob, lub zos Phu Ngam ces yog lub no. Yog hais tias koj tus hluas nkauj nyob rau lub zos no no ces wb mam li mus noog cov hluas nkauj lawv pov pob rau pem tshav pob pem, lawv yuav tsum paub nws xwb. Ces tus txiv hlob thiaj li hais rau kuv hais tias, Yog li ntawd ces nqis wb sim mus noog seb lawv ho puas paub os me tub. Ces wb ob leeg thiaj li los txog ntua rau pem tshav pob pem no. Cov hluas nkauj lawv kuj pom pob coob coob tas zog. Tus txiv hlob kuj xam tsuag tsuag tag nrho tsis pom tus hluas nkauj ntawd. Ces tus txiv hlob thiaj li ncaj qha mus noog cov hluas nkauj ntawd hais tias lawv puas paub ib tug hluas nkauj lub npe hu Seev xeem Lis nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd. Ces lawv kuj tau teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias Hmoob Lis nyob rau hauv lawv lub zos hauv kuj muaj ob peb yim thiab, tab sis tus hluas nkauj hu li ntawd zoo nkaus li ho tsis muaj. Yog li ntawd ne, tus txiv hlob ho puas muaj duab los yog puas laib duab? Yog laib ces kom muab rau cov hluas nkauj ntawd lawv saib seb lawv ho puas paub. Ces tus txiv hlob ntawd nws kuj tau tshawb tsuag tsuag nws lub xov tooj muab kiag daim duab ntawd rau cov ntxhais hauv tag nrho los yog cov niam tais sawv daws tuaj nyob coob coob ntawd lawv sawv daws saib tag nrho. Lawv saib ces lawv yeej tsis paub los yog lawv yeej tsis tau kheev pom tus ntxhais ntawd nyob rau thaj tsam ntawm lawv ntawd li. Ces lawv thiaj li tau hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias lawv tsis tau pom tus ntxhais ntawd, lawv tsis paub tus ntxhais ntawd nyob rau thaj tsam ntawm lawv, los yog cheeb tsam ntawm lawv nyob ntawd tsis muaj ib tug ntxhais zoo li ntawd. Ces tus txiv hlob thiaj li tau noog cov niam tais los yog cov hluas nkauj ntawd hais tias lub zos Phu Ngas ne puas yog lub ntawd? No ces lawv kuj tau teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias zos Phu Ngas ces yog lub no ntag, tab sis tus ntxhais ntawm ko peb tsis paub thiab yeej tsis muaj nyob rau hauv lub zos no, los yog yeej tsis tau kheev pom nws ncig mus los nyob rau thaj tsam no. Ces tus txiv hlob ntawd thiaj tau hais rau cov niam tais thiab cov hluas nkauj ntawd hais tias yog hais tias lawv ho tsis paub thiab lawv ho tsis pom ces kav liam. Ces tus txiv hlob thiaj hais rau kuv hais tias me tub, yog hais tias wb ntshe tsis pom ces tej zaum ntshe kuv raug dag lawm. Tus hluas nkauj ntawd yuav tsis yog nyob rau lub zos no, ces kav liam es koj xa kuv rov qab mus rau tim kuv qhov chaw nyob tid, es tej zaum ntshe kuv yuav rov qab mus Vias mus nrhiav cov phooj ywg uas peb los ua ke, lawv los nyob rau nram Vias nrad. Ces kuv kuj tau teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias ua li ntawd los tau. Ces tus txiv hlob wb kuj sib tham tag nrho li ntawd ces tus txiv hlob thiaj nce hlo rau saum kuv lub tsheb lawm. Ces wb thiaj khiav nrov rhev rov qab los ti nkaus rau ntawm Npab Phav Doj Khu. Ces wb los txog ntua ntawd ces tus txiv hlob txawm tau tham los tau hais no rau kuv hais tias me tub, tej zaum ntshe kuv yuav tsis nyob rau Xeev Khuam no lawm, vim rau qhov hais tias Xeev Khuam no tib co neeg dag thiab neeg dag dag xwb. Yog li ntawd es koj txhob maj pais, koj nres no tos kuv mus npaj kuv cov khoom saud los tso es koj thauj kuv rov qab mus rau nram Khiaus tsheb, es tej zaum ntshe kuv yuav rov qab mus Vias, kuv yuav mus nrhiav kuv cov phooj ywg nyob rau nram Vias nrad. Ces kuv kuj tau teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias ua li ntawd los tau kawg. Yog li ntawd ces koj ho txawm mus npaj khoom tsuag tsuag es los kuv mam li xa koj mus, es wb thiaj li yuav ncav tsheb nyob rau nram Khiaus tsheb nrad. Ces tus txiv hlob ntawd thiaj li npaj khoom tsuag tsuag tag nrho, ces tus txiv hlob ntawd thiaj li nqis los, kuv thauj nws nrov rhev ti nkaus rau nram Khiaus tsheb. Ces nyob rau lub sij hawm no 30 ntawd mas tsheb yeej khiav tas li nruab hnub hmo ntuj, tsis hais lub sij hawm twg los yog lub xuab moos twg, tsheb yeej khiav tas li. Ces kuv thiaj coj mus txog nram Khiaus tsheb, kuv thiaj li mus nug tsuag tsuag tau ib lub tsheb laus tub tab tom yuav mus Vias tam sim ntawd. Ces kuv thiaj li tau los hais rau tus txiv hlob hais tias lub tsheb laus tub nyob rau ntawd nws tab tom yuav khiav mus Vias tam sim no. Ces yog hais tias tus txiv hlob yuav pais no ces seb puas mus mus ces wb mus yuav pib tso es nws nrog lub tsheb laus tub ntawd mus Vias. Ces tus txiv hlob ntawd thiaj li hais rau kuv hais tias yog li ntawd ces kom kuv pab mus yuav pib rau tus txiv hlob ntawd es nws ho yuav mus Vias, vim rau qhov nws tsis paub lus Nplog, tsam ib chim nws ho hais tsis tau ces lawv yuav tsis paub thauj nws mus Vias. Ces kuv thiaj tau noog tus txiv hlob ntawd hais tias txiv hlob, koj yuav mus nqis rau thaj tsam twg los yog mus nqis rau qhov twg? Ces tus txiv hlob ntawd nws kuj tsis paub cov Khiaus tsheb zoo los yog cov chaw yuav mus nres tsheb ntawd zoo. Ces tus txiv hlob ntawd hais rau kuv hais tias me tub, koj hais rau lawv hais tias kuv mus nres rau Khiaus tsheb nram Vias Cas no xwb ces kuv mam li hu kom kuv cov phooj ywg lawv tuaj tos kuv nrad. Ces tus txiv hlob kuj thau hlo tau ob xeem nyiaj rau kuv coj mus yuav pib. Ces kuv kuj nqa ob xeem nyiaj ntawd ncaj qha coj mus yuav pib, yuav tau kiag daim pib rov qab los txog ntua. Ces pais qhov ntawd rau nram Vias yog 120,000, ces tseem tshuav 80 phav ces kuv nqa rov qab los. Ces kuv nqa los txog kuv hais rau tus txiv hlob ntawd hais tias txiv hlob, kuv yuav tau los. Yog koj pais ces lub laus tub nres ntawd thiab lub npawb rooj mus zaum yog npawb 12. Ces tus txiv hlob kuj tau teb kuv hais tias, me tub, 80 phav nyiaj ko ces kav liam muab rau koj siv, thiab tsis tas li ntawd los nws kuj thau loo tau ob xees hauv nab tsho coj los cev rau kuv hais tias, me tub, ua tsaug ntau qhov koj ho pab thauj kuv mus rau qhov ub qhov no thiab. Tsis tas li ntawd los muab ob xees no rau koj yuav roj tsheb ua nqi khiav mus los. Kuv kuj tau teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias, txiv hlob, koj twb poob nyiaj ntau ntau lawm, yog hais tias koj ho tseem muab nyiaj ntau mov rau kuv thiab, tsam ib chim koj ho yuav rov qab mus tsis txog rau tim Mis Kas los yog mus ti tiv vaj tim tsev lawm, kav liam, koj tseem yuav rov qab mus tid ces txhob muab ntau npaum no, yuav 80 phav no ua nqi roj tsheb xwb tau lawm. Es yog hais tias koj hlub kuv tiag thiab no los lwm hnub koj tau rov qab los dua teb chaws Nplog no, wb mam rov qab los sib nrhiav, koj mam li los pab kuv mam nqa rau kuv los tau kawg. Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau hais rau kuv hais tias, tsis ua li cas me tub, tseem tshuav me ntsis nyiaj yog rov qab mus xwb yeej tseem mus txog kawg, vim rau qhov hais tias hnub peb los ces peb yeej yuav nqi dav hlau rov qab los thiab yuav nqi dav hlau rov qab mus rau teb chaws Amelikas tid. Ces kuv twb tseem tshuav me ntsis thiab ces muab ob xees no rau koj ua nqi roj tsheb koj pab thauj kuv khiav khiav mus los los. Ces kuv kuj tau txais ob xees nyiaj ntawd. Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau hais ob peb lo lus rau kuv los yog tau hais rau kuv hais tias, me tub, tej zaum ntshe qhov yuav rov qab los rau Xeev Khuam no los yog los rau teb chaws Nplog no ntshe yog qhov tsawg lawm xwb. Vim rau qhov hais tias peb Hmoob los yog peb cov ntxhais Hmoob nyob rau Xeev Khuam nyob rau teb chaws Nplog no, lub siab tsis zoo, lub siab dag noj dag haus xwb, ces ntshe tej zaum kuv yuav tsis rov qab los lawm. Ces kuv kuj tau teb los yog tau hais li no rau tus txiv hlob ntawd hais tias, txiv hlob, koj txhob maj tag kev cia siab los yog koj txhob maj tu siab. Cov hluas nkauj Hmoob Nplog no tus zoo los yeej muaj, tus phem los yeej muaj. Koj txhob maj tu siab thiab koj txhob maj tag kev cia siab. Yog hais tias koj yeej nrhiav yuav poj niam tiag tiag, ces koj yuav tsum phua pha koj cov kwv tij los yog nug koj cov kwv cov tij kom lawv paub zoo tus hluas nkauj ntawd los yog tus ntxhais ntawd, mas koj mam li los tham, koj mam li los nrog ua ke mas thiaj tsis yuam kev li zaum no. Thiab tsis tas li ntawd los yog hais tias tsis muaj kwv muaj tij leej twg, ces koj yuav tsum tiv toj kom tau ib tug Hmoob Nplog los yog koj ib tug phooj ywg nyob rau teb chaws Nplog no, kom lawv ho paub tus hluas nkauj ntawd zoo es koj mam los mas thiaj tsis yuam kev. Ces tus txiv hlob ntawd kuj tau hais rau kuv hais tias, yog lawm me tub, kuv xav hais tias nyaj lawv yuav tsis ua lub siab phem thiab lawv yuav tsis coj li ntawd, ces kuv thiaj li tsis tiv toj leej twg, ces kuv thiaj li ncaj qha los nrog nws ua si, los yog nrog nws los mus saib lawv lub vaj lub tsev xwb. Tab sis me tub tu siab dhau heev lawm, zaum no yuam kev loj heev los yog zaum no raug dag loj heev lawm ntshe yuav tu siab heev. Thiab tsis tas li ntawd los laus lawm ntshe yuav los tsis tau lawm, ntshe yuav tu siab nrho tsis los rau teb chaws Nplog no ntxiv lawm. Ces kuv mloog tus txiv hlob ntawd kuj tham lus tau tu siab thiab yam li tu siab nrho tsis los rau teb chaws Nplog no lawm. Ces kuv thiaj li tau teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias, txiv hlob, txhob tu tu siab os mog. Phem los tsuas yog tus ntawd xwb, tej zaum lwm tus lawv lub siab yuav zoo, txhob tu tu siab thiab. Yog hais tias muaj siab xav nrhiav yuav poj niam tiag tiag lwm xyoo rov qab los rau hauv teb chaws Nplog no, kuv mam li coj koj mus nrhiav, tej zaum tus siab zoo tseem yuav muaj coob, es txhob maj tag kev cia siab nawb txiv hlob nawb. Ces wb sib tham tag li ntawd ces tus txiv hlob ntawd thiaj li tau nce los saum tsheb. Ces kuv saib nws yeej quaj quaj ua kua muag poob dawb vog. Ces nws tau hais rau kuv hais tias, mam nyob nawb me tub, yog hais tias kuv mus muaj txoj hmoo tau rov qab los, kuv mam li rov qab los nrhiav koj, los tiv tauj koj ua kuv ib tug tub zoo, es koj ho coj kuv wb mus nrhiav yuav poj niam rau kuv nyob rau nej teb chaws no. Ces kuv thiaj tau teb rau tus txiv hlob ntawd hais tias, ua li ntawd txiv hlob, txhob tu tu siab nawb. Rov qab mus es kav tsij mus, yog hais tias tau mus txog rau sab tim ub lawm no ces yog ib qho zoo tshaj plaws. Es mus khwv nyiaj xyoo puav mam rov qab los saib peb dua, es kuv mam li coj koj mus nrhiav os. Ces wb sib tham tag nrho li ntawd ces tus txiv hlob kuj tau kaw kiag lub qhov rooj tsheb ntawd lawm. Ces kuv kuj tau lem tsheb tig tsheb rov qab los rau pem kuv qhov chaw nres tsheb pem no los yog puag pem Xav Vas pem no. Ces muab saib los nws kuj yog ib zaj sab sij huam tu siab thiab ho txaus hlub tus txiv hlob ntawd kawg. Yog hais tias tus hluas nkauj no yog leej twg los yog tus twg, koj ho tau hnov zaj dab neeg no los zaj sab sij huam no lawm, thov koj txhob ua lub siab dub dub los yog txhob coj lub siab phem no ib zaug ntxiv lawm. Phem thiab zoo, yog hais tias lawv puam xeeb los yuav yus lawm, yus yuav tsum hlub lawv, hlub lawv tiag tiag. Yog hais tias koj yuav tsis tau nws, koj kuj txhob tham, txhob dag nws nyiaj coj los siv li no. Ua li no nws yog ib txoj kev tsis zoo rau peb txhua leej txhua tus. Thiab tsis tas li ntawd los, ua li no ces ua rau lawv muaj txoj kev nyuaj siab tu siab. Vim rau qhov hais tias lawv yeej tsis muaj leej twg, txoj kev cia siab yog muaj koj ib leeg nyob rau teb chaws Nplog no, xam maj los puag tim Meskas los ti nkaus teb chaws Nplog no, vim yog koj ib leeg xwb. Es koj tseem ua li no rau nws thiab es yuav ua li cas rov qab mus tim Meskas? Es hais li no rau tus noob xaum no los yog tus hluas nkauj no xwb. Tej zaum koj lub npe kuj tsis yog hu hais tias Seev Xeem Lis, thiab tsis tas li ntawd los tej zaum koj kuj tsis yog nyob rau tim Phu Ngam tid. Tej zaum kuv saib mas raws li qhov kuv paub mas ntxim li yuav yog koj nyob rau lwm qhov lawm, los yog nyob rau lawm lub zos, los yog nyob rau lawm lub khueem, lawm lub moos lawm. Tab sis koj muab coj los tua coj los dag hais tias koj nyob rau Xeev Khuam, nyob rau lub zos Phu Ngam xwb. Mas kuv xav hais tias nej cov noob xaum los yog nej cov hluas nkauj nej txhob dag li no. Yog hais tias nej dag li no ua rau lawv yuav poob txoj kev phem zoo li zaum no. Ua tsaug ntau txhua leej txhua tus uas nej pab txhawb nqa kuv los txhua txhua lub sij hawm, thiab tsis tas li ntawd los nej ho tseem txhawb nqa kuv. Thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsuas ntsib txoj kev kaj siab, mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, mus khwv kub kom tau kub, mus ua dab tsi los kom tau dab tsi, yam twg koj ntshaw los koj mus khwv kom tau, koj mus ua kom tau. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus tag nrho, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus los yog nyob rau lwm zaj. Thov txim ntau ntawm tus txiv hlob ntawd los yog ntawm tus noob xaum ntawd. Tej zaum kuv yuav muab nej zaj sab sij huam no coj los tham piav qhia rau neeg ntiaj teb los yog tham qhia rau txhua leej txhua tus, kom ho txhob ua li zaj sab sij huam no lawm los yog kom txhob ua li no lawm. Ua li no yog ib qho tsis zoo. Thiab tsis tas li ntawd los tus txiv hlob ntawd nws kuj tau hais kom kuv muab tham ua dab neeg, tham ua sab sij huam qhia neeg ntiaj teb los yog kom seb tus hluas nkauj ntawm no ho puas hnov ho puas paub, es kom ho hloov nws lub siab thiab lub ntsws lawm zaus es txhob ua li no lawm.